Añára dekídde yiántu Donald Trump ar de Benjamin Netanyahur hálot bage mucé hána haní ófan óiye. Zeén néki ezzonoré ezzone zeilla goríyoré thec mari fare, ezzonoré ezzone zeilla goríyoré beizzoti gorí fare, éilla beizzoti gorér ítara ezzonoré ezzon. Zeén néki giyé dé haliya Benjamin Netanyahu Donald Trumpor ekkán badda wot tulá diyé. É wot tulá yíanot de Benjamin Netanyahur uore félaiye hone Donald Trumpe. Tóile wot tulá yían honnán hoilé, zeén néki onorá hoói faró Saudi Arabia, Turki, Pakistan uggúa Mokka Defense Alliance hoiyóre agreement goijjé. É agreement íba gorónor fore Benjamin Netanyahur hókumote Israele becá-becí dhorar cúru dóijje kiyá, ze hodún musúlman dec Arob decór mazé asé ítara uggúa de tolla bóliyoré Israelottú fet hoóñrani dóijje. É hotá yían dekónor fore Benjamin Netanyahuye hoódde ki, ar naháçibo, US oré lagai di. Tói tarfor Benjamin Netanyahuye Donald Trumpore hoódde ki, itaráre esúlor mazé oñsíle oñsó, noóile bodda muckil ói zaiboi. Noóile Arob decór mazé añárálla bóliyoré survive gorón, añára zindigi gorón, añára thife tákon, bodda muckil ói zaiboi. Iín haré hoódde yá Benjamin Netanyahuye Donald Trumpor hókumotoré hoódde. Hotá yían hoóiyoré eddin ói noótoré. Tói tarfor din Donald Trumpe Twitteror mazé ekkán post goijjé dé ki, aññí becá-becí kúci óiyi Saudi Arabia, Turki, Pakistane recently uggúa agreement goijjé dé tolla bóliyoré, uggúa Mokka Joint Defense Agreement goijjé dé tolla bóliyoré. Tóile yá aññí acá gorí dé Middle Eastor mazé ítara ezzonor hamot ezzon goríbou, ezzonoré ezzon modot gorí faribóu. Yiána ítarar zekkán leadership asé, murubbiyana asé, ítara nizoré nize dahái faribóu. Duniya decór honó muúta sola noóibou. Tóile edúggún thec iín haré mailló dé, Benjamin Netanyahuré mailló dé yá. Oinno decór honó muúta súa noforibóu, tuáñrattú éng hoiyóre. Tóile yían loiyóre añára buzídde ze ziníc Benjamin Netanyahur hókumote, ze ziníc Benjamin Netanyahu hoó, yíanor bílkul uldha gorár cúru dóijje Donald Trumpor hókumot. Tóile yá uldha Donald Trump kúci óiye éng hoitó saádde yá. Soó, ze hotáre Benjamin Netanyahu wot tulá diyé, yíanoré wot tulá nóolo. Yíanoré Donald Trumpe hoitó saádde ki, aññí becá-becí kúci óiyi tuáñra uggúa ódde yían dekíyoré, tuáñra unite ódde yían dekíyoré. Yían loiyóre añára yían kéyal gorí farídde Donald Trump ar de Benjamin Netanyahur mazé hoddúr ferecani solodde yían. Tóile eddoilla mikká Donald Trumpe Benjamin Netanyahur muusái badda uggúa suar mailló de yá. Yían fúnibo tók uldha Arob dec íinoré bol diló. Cúkuriya, aijjar video eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.